Bonzour mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn. Mo espere zot bien. Donk, apre lanons par le Premie Minis ke le dekonfinnman pa pou ena lie le 4 me kouma nou ti pe atann, me ki le konfinnman finn prolonze ziska 1 zin, alor mo panse ki ena boukou parmi nou ki pe atann ki dekonfinnman la arive enn fwa, e kapav ki ena boukou ki parmi nou desi. Me ki sa napa anpes nou kontigne met nou lafwa dan Bondie, ki sa pa anpes nou kontigne viv nou solidarite lezin avek lezot, ki sa napa anpes nou ena sa vizilans e sa pridans pou ki nou pa propaz sa kontaminasion la ankor plis, malgre ladesepsion ki petet nou pe eksperimante la, nou bizin rekonet ki, konpare a plizier pei, nou finn reisi kontenir le COVID-19 e ziska seki nou trouv enn solision permanant, petet ki, be, nou bizin pli nou a lasazes de seki pe travay dir pou protez nou e kontign viv, met nou solidarite morisienn ansam pou nou viv sa period la, difisil kouma li ete, me nou viv li ansam dan lasolidarite. Me kouma mo dir, pou mwa, le konfinnman, dekonfinnman, trouv enn remed kont le COVID-19, enn vaksin oubien enn medikaman, sa se nek enn premie batay. Me ena de pli gran defi ki pe atann nou apre le dekonfinnman, o nivo de lanplwa, o nivo lekonomi, o nivo ledikasion nou bann zanfan, o nivo finans. Alor, tou sa, pou linstan, pou mwa, seki mo kapav dir, nou sey viv li avek serenite. Lesansiel, se ki nou fer de sort ki nou pa propaz lamaladi e nou pa met lezot lavi an danze par nou bann inpridans. Sa batay la, nou pou gagn li, me nou pou gagn li tipa tipa. E antretan, nou, nou pou kontign nou seminman ansam. Nou pou kontign akonpagn zot atraver lavideo, atraver sa bann lanrezistreman la, ziska lafin di konfinnman. E mwa osi, mo pe inpasian pou kapav retrouv zot fas a fas, koumans rankontre bann kamarad, fer bann sorti sosial ankor enn fwa, avek lagras Bondie, nou pou arive. Alor, nou pou kontign nou refleksion. Pandan plizier semenn deza, nou finn reflesi lor sertenn nou bann leder. Nou finn reflesi lor laper, laont, lakoler, dezespwar, solitid, bann adiksion. Me aster, petet, dan nou prosin rankont ki nou pou ena, anou reflesi lor bann verti. Me avan ki nou al pli lwin, anou met nou an prezans Bondie e nou demann li, parey kouma li finn avek nou depi ki nou koumans nou konfinnman, alor nou inplor so prezans perpetiel avek nou. Bondie nou Papa, to kontan nou parski nou to bann zanfan, to pa abandonn nou. Depi touzour to finn avek nou, parski to finn kre nou a ton imaz e ta resanblans. Zame to finn kit nou tousel, zame to finn abandonn nou. E dan sa tan de konfinnman la, to finn prezan avek nou, to finn mars avek nou, to finn inspir nou. Alor nou priye twa ankor, kontigne mars avek nou. Kontigne beni nou fami, beni nou bann zanfan, beni nou vwazin, beni nou bann dirizan, beni bann ki pe pran desizion par rapor o bienet di pei, par rapor o bienet nou sosiete morisienn, anfas sa defi ki COVID-19 finn lans nou la. E demann twa kontigne akonpagn bann personel de lasante, tou bann profesionel ki an premie lign pe konbat, pe ed konbat sa viris la, afin ki nou, nou kapav santi nou proteze, malgre ki zot, zot pe met zot lavi an danze, e fer nou viv dan laserenite ladesizion de kontign le prolonzman de nou konfinnman. E alafin, nou kone, kan nou mars avek twa, kan nou fer twa konfians, nou pou sorti vinker. Amen. Alor, kouma mo dir, nou finn reflesi enn tipe lor nou bann lider, ki manier nou rant an dialog avek zot, e ki manier seki bon nou garde, seki pa bon nou retire. Nou finn koz nou bann adiksion, nou finn koz nou bann laont, nou finn koz nou bann koler, lor lanvi, nou finn koz lor laper, nou finn koz lor dezespwar, nou finn koz lor solitid. Me aster la, mo krwar li bon si koumadir nou get enn tipe plis kote pozitif, setadir nou get enn tipe nou bann verti e ki manier nou bizin viv nou bann verti. Parski realize, Kan nou ti koz dernie fwa lor lesperans, nou ti dir koumsa, nou lesperans se kwa? Nou lesperans se ki alafin, nou tou, nou parvenir o rwayom Bondie, kot nou pou kapav ena sa moman de kontanplasion fas a fas avek li, kot nou kapav viv seki nou apel la vizion beatifik dan le rwayom de Die. E sa, se pa enn promes vid, sa se enn realite, se enn lasirans ki nou finn gagne de lapar de Zezi avan ki li kit later, li ale, avan ki li mont osiel. Ki li dir? Pa bizin zot trakase. Dan lakaz mo Papa ena enn pake lasam. Mo pe ale, mo pe al prepar enn plas pou zot, e kan mo fini prepar li, mo pou revini, mo pou amenn zot, e la kot mo ete, zot pou ar mwa. Donk, nou pou dan sa vizion beatifik avek Lekris. Nou pou kontanple nou Papa ki finn kre nou, san avoir per, san avoir ont. Zame nou pou santi nou tousel. Zame nou pou santi nou dezespere, parski de tout fason, ni lasolitid, ni laper, ni ledezespwar, mem ni lesperans, ni lafwa napa pou ena, parski nou pou sinpleman dan lamour, inonde dan lamour de Die e viv plennman sa lamour la. Se sa nou bi. Me an atandan, nou finn dir, sa lesperans, sa lamour, sa lafwa la, me sa nou deza inzekte avek sa, enn bon doz depi nou batem. Savedir lamour nou ena, lafwa nou ena, lesperans nou ena. Lakestion ki nou poz nou, me ki manier nou viv sa? Letan nou pe aseminn nou tipa tipa ver sa rwayom Bondie la. Eski parski nou gagn lagras di batem, nou ena tousala an nou, eski nou krwaz lebra, nou asize? Me nou invite, nou invite sak zour a devenir de plus en plus kouma Lekris, a et Lekris de plus en plus. E met sa bann latitid ki ena la, met sa bann verti ki li finn viv la. Nou pran sa konsians, nou pran sa Lespri di Kris la, nou met li an nou e nou viv li sak zour, koumsa nou reflet Lekris dan nou lavi ziska seki nou ariv dan lerwayom. Mintnan, lakestion se ki manier? Ki manier nou fer sa? Toudabor, nou get enn text, enn text de Sin Pol o Romin. Dan lalet o Romin, sapit 12, verse 2, Sin Pol dir: Ne prenez pas pour modèle le monde présent, mais transformez-vous en renouvelant votre façon de penser pour discerner quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui est capable de lui plaire, ce qui est parfait. Si, koumadir, ou al pran ninport ki liv, ninport ki teori psikolozik, psikoterapetik, si, koumadir, ou ena lokazion swiv bann emision televize kouma Oprah, kouma Dokter Oz, sa nou trouv sa dan Lamerik, Dokter Phil, nou pa kone isi, dan Moris, pa nou ena bann emision koumsa, me parfwa ou tande dan radio, hein, lematin, dan radio, bann konsey, bann emision ki donn bann konsey, bann konsey, e tou sa bann konsey la, tou sa bann emision la, tou sa bann teori psikoterapetik, psikolozik la, ki zot bi? Zot bi, se ed dimoun sanze. Savedir ou anvi enn sanzman dan ou lavi. E toultan zot dir, si koumadir ou ena sanzman, ou anvi fer sanzman dan ou lavi, ou ena bann zefor pou fer. Ou ena sertenn aksion ki ou bizin akonplir pou ou kapav amenn sanzman ki ou pe rode dan ou relasion avek lezot oubien dan ou lavi personel. Donk, si ou anvi, koumadir, si ou anvi grandi, alor ena tou sa bann teori ki finn devlope par rapor o sanzman. E zot donn ou tousala, zot dir ou ki bann letap ki ou bizin pase pou kapav sanze, ki bann rezim ou bizin fer, ki kalite lexersis ou bizin pran, ki bann paramet ou bizin mete otour ou lavi, avek ou bann relasion, pou ou kapav amenn sa sanzman personel, sa krwasans personel, sa devlopman personel ki ou pe anvi pou ou dan ou lavi. Alor, Sin Pol la, li pa pe apel nou a enn sanzman, li pe apel nou a enn transformasion. Transformasion dan lesans ki nou pran Lekris, nou met lor nou, nou abiy nou avek Lekris. E kan dimoun trouv nou, zot bizin trouv enn transformasion ki fer nou vinn Kris pou lezot, ki fer nou et Kris pou lezot. Alor, se sa petet, se dan sa sans la ki mo pe invit zot nou fer enn seminman ansam. E nou get enn tipe pou transforme, pou abiy nou de sa Kris la, pou nou kapav vinn Lekris pou lezot. Dan ki bann domenn nou lavi sa transformasion la li bizin opere? E dan se sans la, ki bann verti nou bizin devlope an nou pou nou kapav ariv a sa transformasion la? E kan mo dir ki bann verti nou bizin devlope, imazinn bien, nou ena sa bann verti la an nou. Me selman parey kouma tou atlet, si koumadir ou anvi arive vinn enn bon atlet, be ou bizin fer lexersis la toulezour. Alor, pou nou kapav fer nou semin de transformasion, nou bizin kone lor ki bann verti nou bizin travay pou nou kapav zisteman transform nou e nou met Lekris an nou. Ki sa vetman di Kris, ki sa latitid di Kris, ki sa konsians di Kris ki nou bizin met dan nou pou nou kapav zisteman transforme e vinn Lekris pou lezot e parvenir alafin dan lerwayom, a sa vizion beatifik dan lerwayom de Die, kot mo pou get li, mo pou get, nou kapav get Bondie dan so lizie, li pou get nou dan nou lizie, nou pou fas a fas avek li dan leboner. Alor, le prosenn semenn ki devan nou la, pandan sa period de konfinnman la, premie zafer ki nou bizin reflesi, nou pou reflesi lor, be, eski zordi Bondie ankor koz avek nou? Eski nou kapav tann sa lavwa Bondie la ki pe dir nou ki bizin transforme dan nou lavi? E ki manier nou reponn a sa? Deziem, nou pou gete ki manier Bondie pe invit nou pou viv dan so lamour e pou partaz so lamour. Trwaziem, nou pou get enn tipe sa lapel ki Bondie pe demann nou pou viv lepardon parey kouma li finn viv lepardon, parey kouma Lekris limem, li finn viv lepardon vizavi nou. E ki manier nou bizin viv sa mintnan vizavi lezot? Apre ki nou get lepardon, be, nou get enn tipe sa verti ki Lekris limem finn inkarne dan so lavi, se limilite. Ki savedir limilite kan nou get li avek le regar de Die? E ki manier nou invite a viv sa limilite la? Apre, nou examinn nou lavi de priyer, nou kontak avek Bondie, nou konversasion avek Bondie. Ki manier lapriyer invit nou pou rant an dialog avek Bondie? Apre, nou pou examinn lafidelite, ki manier nou pe viv nou fidelite anver Bondie, nou fidelite anver lezin e lezot, e ki manier osi nou pou gete osi ki bann sakrifis nou bizin fer dan nou lavi pou nou kapav resanble de plis an plis Zezi Kri, pou nou transforme an Kris pou lezot, e finalman, ki manier nou transform nou lavi an enn lavi daksion de gras, kot nou lavi vinn enn mersi perpetiel pou Lesegner. Vwala enn tipe leplan. E sa, nou pou get sa dan bann zour a venir, e mo espere ki sa pou ed zot a enn transformasion dan zot mem, pou resanble de plis an plis Lekris dan nou relasion avek Bondie e dan nou relasion lezin avek lezot. Ki Bondie beni zot, ki so prezans touzour reyonn dan zot, ki li beni zot dan zot zanfan, dan zot fami, e ki an se tan de konfinnman prolonze, li donn zot lape, li donn zot ankor boukou damour, boukou de pasians e boukou de pe. Amen. Kite nou lavi teneb, nou marse kouma enn vre pep. Lame Bondie li poze lor nou, dan so lalimier, ala li pe begn nou. Anou reflet so lazwa, so lamour. Les nou lalanp briye pou touzour. Nou enn pep ki ser enn saserdos rwayal. Rwayom Bondie, samem nou pwin final. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou imit Lekris, pou nou travay pou lazistis. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou nou kontan li ek nou prosin avek tandres. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou res enn sign vivan so lalians, so promes. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou mars ar li dan lafwa avek limilite. Anou ouver bien gran nou leker. Les nou pardon detrir lespri laper dan lavi dimoun ki mine par dezespwar. Gate nou prezans pa redonn zot lespwar. Mete manze dan labous bann afame. Soulaze fardo pou tou bann oprime. Met lame ansam, nou batir site Bondie, kot nou tou pou viv liberte zanfan Bondie. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou imit Lekris, pou nou travay pou lazistis. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou nou kontan li ek nou prosin avek tandres. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou res enn sign vivan so lalians, so promes. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou mars ar li dan lafwa avek limilite. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou imit Lekris, pou nou travay pou lazistis. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou nou kontan li ek nou prosin avek tandres. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou res enn sign vivan so lalians, so promes. Bondie apel nou, Bondie apel nou pou mars ar li dan lafwa avek limilite.